Bonjour les amis, blog santé pour tous, comment allez-vous? Voilà, aujourd'hui on va parler vite fait le bienfait du thym. Infusion au thym contre le rhume, nez qui coule, gorge enflammée. Ce sont les premiers symptômes du rhume les amis. Ne laissez pas installer ce rhume et s'entraîner. Prenez une branche de thym, faites-la infuser 10 minutes dans une tasse d'eau chaude. Buvez bien chaude et vous ajoutez une cuillère de miel et vous pressez aussi un demi-morceau de citron dedans et c'est très bon, ça va vous aider à freiner ce rhume les amis, ça va vous soulager. Écoute, c'était notre conseil en santé pour tous ce matin. Voilà, c'est très efficace et c'est très bon contre, je vous dis à très bien vite. De gros bisous pour notre conseil santé pour tous. Au revoir les amis, bisous.